Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve a poˍ ehˉ teˇ lawn hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ chi teˇ lawn awˬ meh lehˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ve hpaꞈ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˆ htaˇ, meˇ liꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, teˇ sawˉ le le mehˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, teˇ sawˉ le le hpaꞈ toꞈ lonˉ htaꞈ ca taˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hpaꞈ toꞈ lonˉ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaꞈ toꞈ lonˉ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ mui na ve yoˬ. Teˇ sawˉ le le yawˇ chi hk'e tiˉ te ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo shu mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ meˇ liꞈ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma daꞈ jaˇ ve law. Hpaꞈ teˇ hpaˍ a shu yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ sawˉ le le ca te taˇ piˇ la ve, meˇ liꞈ ma lonˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ awˬ bon g'a jaˇ heˉ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ baˬ awˬ mehˆ suhˍ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Meˇ liꞈ ma chi teˇ g'aˇ hpaꞈ toꞈ lonˉ geh lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh taˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaꞈ toꞈ lonˉ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ na peuˬ aˉ leh k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ, hpaꞈ toꞈ lonˉ geh chehˇ a ve yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ hpaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaˍ-oˬ, nawˬ suh laˇ. Meˇ liꞈ ma lonˉ chi teˇ g'aˇ oˇ awˬ yawˇ aˉ hk'aw ve awˬ e htaꞈ law k'o, yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ yehˬ yehˇ chi nehˬ te leh chi hk'e te a leh, awˬ e aꞈ chehˇ ca ve yoˬ. Awˬ e k'o e g'a caˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi piˇ, hk'e te baˬ piˇ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ lonˉ htu choꞈ te chehˇ leh sha hteˇ lonˉ hk'e le te chehˇ a ve yoˬ. Hpu chi ma ma cawˬ leh sha hteˇ lonˉ hpehꞈ a kaꞈ, awˬ e aꞈ law k'o maˇ caˍ maˇ taw leh maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve law. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ, awˬ e htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ leh shu htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ ve law k'o teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ yoˬ. Awˬ e aꞈ k'o tawˇ tcuhˇ juˇ ehˍ te leh tawˇ hkawˇ tcuh suhˉ tcuh suhˉ ehˍ te leh, awˬ e htaꞈ k'oˆ diˇ piˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ, ngaˬ oˇ awˬ yawˇ yehˬ ciˍ yehˬ jaˇ awˬ ca guˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaˇ paˍ ehˉ hpaꞈ toꞈ lonˉ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o, hpaꞈ toꞈ lonˉ kaꞈ meˇ liꞈ ma ve nyi ma htaꞈ shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ehˉ chehˇ a ve yoˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Leh teˇ nyi htaˇ hpaꞈ toꞈ lonˉ yawˇ bon ca te k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meˇ liꞈ ma yehˬ g'uˇ suhˍ huiˍ la ve yoˬ. Meˇ liꞈ ma yehˬ g'uˇ suhˍ huiˍ la leh meˇ liꞈ ma kaꞈ mawˬ leh, hpaꞈ toꞈ lonˉ htaꞈ uˉ k'oˍ peu leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kuˬ leh, hpaꞈ htaꞈ uˉ k'oˍ haˉ peu la yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, yaꞈ nyi ehˉ hpaꞈ toꞈ lonˉ ngaˬ hui yehˬ g'uˇ suhˍ laˬ leh ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ca guˇ la ve awˬ bon lonˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ hpoˆ kuˬ leh, hpaꞈ htaꞈ uˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ peu ve yoˬ. Leh hpaꞈ toꞈ lonˉ meˇ liꞈ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ aˉ hk'aw hpaꞈ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ na piˇ ve yoˬ. Cawˬ, ngaˬ yehˬ aˉ hk'aw hpaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hpaꞈ awˬ piˍ kaꞈ cawˬ, awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ. Oˇ htaˇ tiˇ co-e taˍ leh tsuhˇ beuꞈ tiˇ co-e htaˇ hk'a gaˬ ve kaꞈ hpaꞈ laiˉ maˬ cawˬ. Haˉ la hpaꞈ awˬ mvuhˇ hpyaw taˆ leh ca loꞈ nyi la tehꞈ k'oˆ leh hpaꞈ toꞈ lonˉ aꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ toꞈ lonˉ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh k'ehˉ tiˇ hkui hkui chehˇ a leh, meˇ liꞈ ma htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ aˉ hk'aw meh awˬ e teˇ g'aˇ chehˇ a sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. Tsuhˇ beuꞈ meh aˉ moˍ neˬ hk'aˬ hk'e-oˬ le maˇ heˆ leh suhˍ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, meˇ liꞈ ma htaꞈ hpaꞈ toꞈ lonˉ chi hk'e k'oˆ na piˇ ve yoˬ. Meˇ liꞈ ma chi hk'e g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma suhˍ hk'aw tcuhˉ ehˍ k'ai ve yoˬ. Iˉ hk'ai te tuˬ naˍ, hpaꞈ toꞈ lonˉ aꞈ kuˬ loꞈ e leh yawˇ e aꞈ mawˬ tcuh ve law k'o, yawˇ e hpehꞈ chehˇ a ve haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ, g'a caˇ maˇ g'a caˇ yawˇ e hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui hpaꞈ toꞈ lonˉ yawˇ aꞈ k'oˆ diˇ leh, yawˇ awˬ meh luˬ e la tehꞈ chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw meˇ liꞈ ma chi hpaꞈ toꞈ lonˉ aꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hpaꞈ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ awˬ baˬ tawˆ e leh awˬ viˉ awˬ nyi geh lo ca guˇ k'ai-oˬ. Yawˇ meuˇ aꞈ maˇ k'awꞈ la heˉ tehꞈ k'oˆ leh, meˇ liꞈ ma chaw hpaꞈ toꞈ lonˉ aꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ, hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hk'e k'o ngaˬ k'oꞈ e shaˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hpaꞈ toꞈ lonˉ meˇ liꞈ ma htaꞈ k'oˆ piˇ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ meˇ liꞈ ma yawˇ htawˇ kaꞈ teˇ sawˉ le le hk'e le, caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ shiˍ te leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ nuˇ nuˇ lehˬ te leh, hpaꞈ toꞈ lonˉ geh lo awˬ bon ca k'awꞈ te la ve yoˬ. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ taˇ la ve yoˬ. Caˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpaꞈ toꞈ lonˉ mehˆ liꞈ ma htaꞈ naꞈ uˉ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ. Mehˆ liꞈ ma-oˬ, nawˬ aˉ hk'aw ve hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ leh nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh na piˇ ve yoˬ. Mehˆ liꞈ ma chi kaꞈ haˆ k'oˆ ve yoˬ. Hpaˍ-oˬ, ngaˬ aˉ hk'aw lo ve hpaꞈ teˇ maˬ le le kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ taˇ. Eˬ, oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ hpaꞈ tuˬ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hpaꞈ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve hpaꞈ chaw a shaꞈ teꞈ-a ve shaˉ g'awˬ puiˉ ve hpaꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpaꞈ G'uiˬsha oˇ ve lehˬ awˬ e htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ Meˇliꞈ ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˉ hk'aw lo chehˇ-a ve nawˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ caˍ maˇ taw maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'o caˇ tuˬ daꞈ daꞈ ve mehˍ mehˍ ve teˇ nyi le le ca taˇ la laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ caˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ, hehˆ dawˬ kaꞈ maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ aˉ hk'aw lo chehˇ-a ve hpaꞈ htaꞈ nawˬ maˇ caˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ geh lo hk'aˬ ma ca taˇ la htawˇ kaꞈ, ngaˬ caˇ maˇ gaˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Meˇliꞈ ma-oˬ, nawˬ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, aˉ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ e chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Nawˬ e caˇ maˇ peuˬ leh ca leuˉ dawˬ leuˉ htaˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Ngaˬ lehˬ awˬ baˬ-oˬ ve hpaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ e lehˬ aˉ hk'aw ve hpaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ e htaꞈ hk'a bvuhˆ-ehˍ caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Meˇliꞈ ma hpaꞈ tuˬ lonˉ k'oˆ ve hkawˇ chi hk'e g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma hk'aw lo nyi ma suhˍ tcuhˉ-ehˍ k'ai leh yawˇ mehˆ g'uiˬ suhˉ-ehˍ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a poˍ ehˉ chi teˇ lawn lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pa awˬ e aˉ hk'aw ve hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ-aw laˇ. A poˍ ehˉ chi teˇ lawn awˬ hk'aw lo hiˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ g'aw lawˉ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ-oˬ ve chaw hpaꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ hpaˍ g'aw lawˉ maˇ caˍ piˇ taˇ piˇ kaꞈ, a shu yawˇ aˉ hk'aw lo hk'a ceh pehˍ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aw lawˉ caˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ pa yawˇ e htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ e ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.